الفكر يا إنسان لو أطلقته. Хаттар даийтинчо боху: «ХӀай лераме шайх, АллахӀ беркате войла хьо. Селхана зӀе дӀа а хаьдна, тхан хаттаршна жоьпаш ца хезнера тхуна. Тхан хаттар муха дара аьлча, хӀун аьлла Ӏелам наха зудчо шен хӀусамден чохь гӀуллакх даран хьокъехь? ГӀолехь дина цара толийнарг хӀун ду? Церан далилаш муха ду?» Цуьнан жоп: бусулба стегарша а, бусулба зударша а йина йолу Ӏамал, и ду-кх цуьнан далил. ХӀусамдений, хӀусамнанний вовшийн тӀехь долу декхарш билгалдаккхар Ӏадате дерзош ду, царна юккъехь лелаш долчу Ӏадате. Ӏелам нахах цхьаболчара аьлла, зудчун хӀусамден чохь гӀуллакх дар тӀехь дац, хӀусамден луъучу хенахь шех марзо эцийтар бен тӀехь дац зудчун, олу цара. Делахь иза гӀийла дош ду, толийна долу гӀолехь дош дац иза. Бусулбанех Ӏадатан дуьхьал догӀуш хӀума а ду иза, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманера дуьйна вай хӀокху дийне кхаччалц долчу Ӏадатан дуьхьал ду иза. Ӏадат лоруш ду шарӀехь, лекха хила волчу АллахӀа аьлла: «Зударшца дика хуьлийла шу». Иштта лекха хила волчу АллахӀа аьлла: «Хьакъех шайна тӀехь долчух терра бакъонаш ю церан». Нехан хьелаш бес-бесара ма ду. Боьрша стаго дан дезаш шен белхаш ду, зудчо дан дезаш шен белхаш ду. Чохь зударша деш долу гӀуллакхаш тайп-тайпана хуьлу, цхьайолчу меттигашкахь цхьана кепара хуьлу, вукху меттехь кхечу кепара хуьлу. Иштта заманашкахь а, иштта хьелашкахь а хийцалой хуьлу. АллахӀ ву дика хууш верг.